Kabar duka kembali menyelimuti dunia hiburan tanah air. Dorce Gamalama meninggal dunia di usia 58 tahun. Hetty Sunjaya, kerabat Dorce, membenarkan informasi tersebut. Dorce Gamalama disebut menghembuskan nafas terakhirnya usai terpapar COVID-19. Rencananya, jenazah Dorce langsung dimakamkan dengan protokol COVID-19. Diketahui, Dorce Gamalama sudah lama mengalami penurunan kesehatan. Terakhir, ia dilarikan ke rumah sakit karena gula darahnya rendah. Sebelumnya, kondisi Dorce Gamalama memang sudah membaik. Ia bahkan mulai pergi pelesiran hingga ke Jawa Timur. Dorce Gamalama juga sempat memaparkan wasiat ingin dikubur secara perempuan. Hal itu bahkan sampai menimbulkan pro dan kontra. Allahu Akbar. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina wa aslih lana dunyana alladhi fiha ma'aduna wa aslih lana akhiratana allati ilaiha ma'aduna. Allahumma ij'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair waj'alil mauta rahatan lana min kulli syarr. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Waj'alil jannata maswahu. Allahumma keluarganya Ji. Ji, apa? Mundur lagi. Tempat nih. Ayo maju.
di sini. Ada dua yang dekat pinggir tol ya. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.